Итии-истиҥ эҕэрдэ! Каналбын сэҥээрэн көрөр дьоҥҥо, подписчиктарбар диэххэ уонна бэҕэһээ чааһынай дьиэбит туһунан туох биэрии устуу таһаарыам диэбитим. Ол иһин тылбар тураарыбын бу хойут да буоллар таһырдьа тахсаммын уста таҕыстым һэ. Аһаа барыҥҥын. Бу ким Бу диэн? сыаната хайатта бу? Комод, комод. Тардара маннык ролик туу туар онну еще куртуйдыгар ылларды. Бу Олимп диэн Тормастыыр. маннык Бу хайыгыт көрөҕүн выставочный дорогох. Бу хас те уонда. Бу шуги бу бу манныгы маннык шкаф көрүөхпүтүн баҕарабыт. Уонна хомуот. Бу уон сэттэлээх диэтэ дуу, уон аҕыстаах дуу? Скидканы алта хас эрэ. 16 хас эрэ буолар скидкалана. Курдук. Онлайн ханна төлүүт? Ыскаап уонна хомуот ыллыбыт. Хаҥа дворник ылбыт. Хөп түбэһэр быһылаах. Дьэ бу дьыбааммытын билигин көтүрэбит уонна бүгүн кэлэннэр бу тугун илдьэ бараллар материалын. Маннык курдук угловой диван, ону кэлэн көтүрэр үһү. Хаҥаһын оттон көтүрэн ылар бу. Ол онтон Аа, бу маннык арыллар. Учитывая все обстоятельства. Ханныта. Только дала Но приняли решение они. Ты погубил эту вещь. Диван көтүрэр. Если происходит, нет, не важнее. Бу оннук курдук. Бу анныта. Оннук арыллар. Биһирбит бу. Кибискирдээх. Вот так вот. Барытын көтүрдэ буука. Бу курдук барыта көтүрүллэр. Хөп уонна буоллаҕынан хантан этэй? Ой, ой, где тут? Бу, бу мантыкаларыттан тууран ылар. И все. Онно материалын илдьэ бараннар тигэллэр. Э, это комод, да? Дьэ, билигин хомуот оҥоруохпут дуо? Папи-папи! Эмиэ ньоору гынар ньоору. Туохтарбытын киллэрдибит. Бу бааллар. Тоҕо ити мууска киирэ сытар да аһаатар? Ха-ха-ха! Халтырыта турар. Тоҕо инньэ киирэҕин ахаарен? Ой, дура. Ньаҕайдаата ээ. Бу маннык усталлар эбит. Устан ылаллар. Онно бу размерынан тигэллэр. Дьэ эрэ бу. Почти бүтэрэн эрэр оҕонньор. Биир чаас оҥордун дуу? Бу ким диэнтэн ыллыбыт этэй? Мебель. Ким эрэ мебель диэнтэн. Бу уже малбын хаалаабытым бэҕэһээ. Ким мебель диэн этэй? Олимп. Манна наскыларбын уктум. Манна таҥастарбытын хаалыаҕым билигин. Дьэ, устан эрэр. Уу, хоруорда бу оонньуу сылдьабын. Үтүө сарсыарданан бүгүн алаадьы астанан эрэбин. Маннык кутабын алаадьыга тиэстэни. Дьиҥинэн үрдээҕин убата сатаатым да иһин биир быры быллаччы буола тураллар. Тиэстэтин ытыгынан ытыйабын, күөрчэх курдук. Миксер игин буолбатах. Уу, уже хоруоран эрэбин, аа күүскэ туруорбут. Кыччатан биэриэххэ. Бу көстөр дуо? Бу бааллар. Маннык буолар. Кыракый уонна пуш курдук буолааччы обычно. Бүгүн сарсыарда туох диэн аҕаалаах турдум аны. Ити Амма өрүс тыатын кэрдэргэ аукцион оҥорон эрэллэр эбит дии. Ол онно ити группаҕа киллэрдилэр Аммалар, Амма активистара. Ону ити хайда эрэ гынан биһи хас да сыл 14 сыллаахтан Амма кырдалын ыччата диэн Саргылана Неустроева общественнай түмсүүтүгэр киллэрэн онно үлэлэспитим. Хаһыс сылай 14 сылтан эбитэ дуу. Онтон ылата наар хас сыл аайы Амма өрүс кытылыгар форум тэрийээччибит. Туох диэн экодуховнай форум диэн ыччаты мунньан бу айылҕаны харыстааһыҥҥа уопсайынан духовность өттүгэр иитии, сахалыы кэпсэтии диэбит курдук ол ол боппуруостарга чэ мунньан кэпсэтэн тыа сиригэр олоҕу сайыннарыы игин диэн боппуруостарыгар үлэлэһэр этибит. Билигин ити айылҕа харыстааһыныгар сүрдээх улахан тыын боппуруос туран эрэр. Общественность барыта турбут. Ульяна Алексеевна эмиэ ити таһаарбытын аахтым. Винокурова Ульяна Алексеевна таһаарбыт. Ыҥырыы харыстыаҕым диэн. Вот, онон бүгүн хайда эрэ гынан ити урукку видеоларбыттан түмэн, туохтар хомуйан, материаллары хомуйан, Амма өрүс кытылыгар хайдах форумнары тэрийбиппит историятыттан ылан туох оҥоруохпун баҕарабын. То ол ыҥырыыга кыттыһан кыттыһыахпын баҕарабын. Ол иһин бу сарсыардаттан ханна эрэ эмискэ алаадьыланыахпытын баҕардыбыт. Эмиэ көннөрү. Кэргэним алаадьыгын ахтыбыт эбиппин диир. Кырдьык алаадьыламматаҕым ыраатта. Амма өрүс биһигини элбэххэ үөрэттэ. Бу сыллар тухары сыл аайы сайын Амма кытылыгар экодуховнай ыччакка аналлаах Амма кырдалын ыччата форум ыытыллар. Тыа ыччата, айылҕа харыстабылыгар үлэлэһэр учуонайдар, эдэр салайааччылар кэлэн тыын боппуруостары ырытан, дууһалыын уоскуйан сэниэ ылан барар. Сахалыы көмүлүөк тула олорон кэпсэтиилэр, костер тула буолбут түбэлтэлэри, олоххо буолар түгэннэри ырытыы, сарсыарда эрдэ туран биэрэккэ киирэн суунуу, соҕотох олорон бэйэни кытта буолуу, онтон өрүс аттыгар доҕотторгун кытта чэйдии олорон инникини былааннаныы. Бу мин өйбөр умнуллубат кэрэ кэмнэр. Амма өрүскэ кэлэн элбэҕи өйдөөтүм. Айылҕалыын алтыһыы, иһиллэнии, үлэ сүнньүн, олох тутулун. Амма өрүс миэхэ бэлэҕэ, бэйэни дириҥник билии, айылҕаҕа бэйэ-бэйэҕэ харыстабыллаах сыһыан. Бу, итик тика. Кыратык көрдөрүөм иннинэн бу кэпсии түһээри гынабын. Хайдах дьиэбитин ылбыппыт туһунан, ол иннинэ ханна олорбуппут туһунан. 2007 сыллаахха «Ээ, Бобик, хада манна ииктиирэй? Бобик!» 2007 сыллаахха. Үөрэхпин бүтэрбитим уонна кэргэним дойдутугар Анаабырга үлэлии барбытым. Ол саҕана холбоһо илик этибит, саҥа доҕордоһо сылдьар буоллахпыт дии. Ону кэргэним хоту дойдуну көрө таарыйа, саҥаны көрө-истэ таарыйа манна ыалдьыттыы кэлбэккин дуо диэбитэ. Чугас баҕайы курдук. Ону хайда эрэ боростуой баҕайы курдук санааммын дьэ самолетунан көтөн аҕай тиийбитим Хаскылаахха. Ну бураанынан хатааһылатыам иин бөҕөтө. Вот оннук курдук тиийэн бараммын түөрт сылга онно хаайтаран хааллым. Уонна 11 сыллаахха саҥа көһөн кэллэхпит куоракка. Онно Анаабырга музейга директорынан үлэлээбитим, улуус музейыгар. Олох саамай олохпор умнуллубат кэрэ кэмнэр онно ааспыттара диэххэ сөп. Наһаа үчүгэй айылҕалаах, олус Туох киһи тыйыс айылҕалаах диэбэт, наһаа үчүгэй хайда эрэ дэ мин сөбүлээбитим ол дойдуну. Ол гынан баран куһаҕана диэн туох көр буойбиккар ийээ миньон кэлэн атаахтыыр атаахтыыр нокоотто боҕойута кини наһаа атаах маннык наар кэлэн атаахтыыр онно буоллаҕынан Хаһыскатай дьэ ол олордубут үчүгэй баҕайытык Анаабырга ол гынан баран дьоннорум ыраахтара бэттэр бэйэм Чурапчыбын аймахтарым бары бэтэрээ бааллар аны куоракка былаанан Анаабыртан сылга биирдэ эрэ кэлиэххэ сөп тоҕо диэтэххэ проезд ыарахан баҕайы икки сылга биирдэ эрэ төлөнөр диэбит курдук, ол иһин үрдээх ыарахан буолан, оннук дьэ дьоммун ахта-ахтабын олорбутум. Онтон ыксааммын 2010 сыллаах хачакэбис диэмин бу аһайын кэлэ сылдьаммын учаастак ылан дьиэ туттарга сананным. Ол хаҕанан кэргэним булана сайын аайы туундараҕа барар. Хөп үс ыйга, 2-3 ыйга Туундараҕа сылдьар, ол иһин ол ас буолбут мунньун, ас буолбут мунньун. Дьэ вот. Пока тохтоо суох. Кэпсиэҕи олордохпунан телефон киирдэ, ол иһин хайаабатым. Хитэри кэпсээбэккэ хааллым. Туох туох боппуруоһугар үлэлэһэ сылдьабыт ити тыа тыаны ити маһы тиити кэрдии боппуруоһугар үлэлэһэбит. Ой, да. Барта быыл дуо? А? Шортиктаах саатар. Көбүөр Буоби, тохтоо, тохтоо. Маннык ыт баар үһү да аматын да иһин. Аматын да иһин Буоби. Э, пахай, пахай. Киһи бу киэргэнин ыраас таҥас кэппитигэр. Дьэ, бу нельзя. Хуйом. Кыырыма. Да кыырыма. Аны бу бу бука куртатын кэтэн олоробун аны. Киттиппиппин Буобига мэриэммин. Аны мөҕөлүннүм. Эмиэ арадьыйан хааллыбыт. Эп ону курдук чэ куоракка көһөн киирэргэ диэн саха быһаарыыны ыллым. Бука улаанан туундараҕа сылдьар. Уонна киниттэн ыйытыыта суох ипотека ылаарыбын докумуон хомуйсубутунан бардым. Кини оннутугар була ийэтиттэн кэргэним ол два НДФЛ-ын докумуоннарын барытын ийэтинэн ыыттарбытым Аскалаахтан. Уонна оннук оформляйдаатым быһылаах этэ. Вот мээнэ бастаан запрос курдук ыыттахпыт дии. Ол хаҕанан буоллаҕынан бу сирбитин 16 суотайдаах Бу Лонгинова чааһынай сектора. То Лонгиноваттан арыый дириҥник бараҕын, почти Билибинаҕа киирсэр. Буоллаа дии Сэргэлээх диэн. Местность Сэргэлээх диэн. Оччолорго 11, 10 сыллаахха 600 тыһыынчаҕа ипотеканан ылбыппыт. Онтон күһүөрү уже добро биэрбиттэрин кэнниттэн кэргэним кэлбитэ уонна иккиэн оформляйдааммыт ипотека ылбыппыт. Биэрбиттэрэ, төттөрү Сааскылаахха баран кыстаабыппыт уонна сайын кэлэн дьиэ туттуохтаах этим. Оннук былааннаммытым мин. Буука буоллаҕынан хайдах ол дьиэ туттаары гынаҕын, хайдах көһөн бараары гынаҕын, үлэбит даҕаны туохпут да суох диэн буолбута. Барытын ыраатах буолла дии. Кини оччолорго баһаарынайга үлэлиир, ымчыс, хамнаһа үчүгэй. Мин буоллаҕына музейга директордыыбын, туох улуус хаһыатыгар корреспонденныыбын, общество знания диэн тэрилтэ салайааччытабын. Чэнник параллельнай үлэм элбэх буолан иһин үчүгэй хамнастаах этибит. Ону хайдах куоракка көһөн кэлэн баран туох үлэни булан ол ипотекаҕын иҥин төлөһөөрү гынаҕын диэн бука кыыһырбыта, ону мин чэбээн билэбин диэн буолбута. Онтон кини эмиэ сайын туундаралаан хаалла, ол туундаралаабытын кэнниттэн хайаатыбыт. Мин сайын эмиэ куоракка көтөн кэллим. Оччолорго дьоммор аҕабар бу учаастакпытыгар дьиэ туттабыт диэн буолла. Уонна дьонум түргэн баҕайытык ол бэйэм төрөөбүт дойдубуттан, төрөөбүт алааспыттан диэххэ мас кэрдэн аҕалан барытын куурдан, үчүгэй баҕайытык кинилэр уон сыллаахха кэрдибиттэрэ уонна 11 сыллаахха манна аҕалаллар буоллаа дии. Уонна бырааттарбын кытта Гаврил бииргэ төрөөбүт быраатым тутуспута дьиэни уонна аҕам Чэ итинник курдук иһин хас да буоланнар бырааттарбын кытта туппуттара. Бастакы этээһин тутан бүппүттэрин кэнниттэн кэргэним күһүн уже аты манна кэлэр буоллаа дии, куоракка кэлэр. Онно көрбүтэ уже бастакы этээс тутуллан турар. Онно мин этэбин иккис этээһин бэйэн тутаҕын уонна чэ бүтэрэбит диэн. Бүтэрэбит уонна манна быйыл киирэбит диибин. Оси уже сентябрь. Боп! Ити уже сентябрьга. Ону этэллэр хайдах газ иҥ киллэрэн успейдаабакка диэн биир быйыл дииллэр. Ону мин һуох биһи быйыл киирэбит диэтим. Ону курдук саҕалааммыт тохтоо Бобик уох буолла көрүөххэ эрэ. Тойомсуйаҕа сылдьар оҕом барахсан. Да, Бобик? Бу маннык көрдөрүүм. Итигитим. Бу курдук төгүрүччү. Тохто. Ой, Бобби! Боб, нельзя! Бастакы этээһин дьэ ол курдук дьонум туттулар. Дойдубуттан ол тиит мас аҕаланнар. Онтон иккис этээһин кэргэним бэйэтэ туохтарга бригадаҕа туттарбыта тугунан каркаснай диэн сөп. Уонна уже обшивкалаан гааһын киллэ гааһын ыйын холботторорун барытын дьаһайан арааһа ноябрьга киирдибит этэ октябрь бүтүүтэ да бу курдук территориябыт маннык бу иннитэ бу воротабыт турар дьыгыдьам дьыгыдьам бу бобик вольера турар дьон кэллэҕинэ инньэ хаайабыт бу буоллаҕына манна сибэкки олордобун сайын аайы уонна бу туохтары үүннэрбитим бэйэм Туохтар да вербалара хаһан эрэ вербнай воскресеньеҕа верба баран ылан баран бу түннүк арааматын буука бэйэтэ оһуордаан оҥорбута бу штакетниктарын эмиэ барытын бэйэтэ оҥорбута манна буоллаҕынан сайынын шашлыктыыбыт бу хачыал оҥорбута манна туохтаах били гамак иилэн кэбиһэбит Манна эбэккилэри үүннэрбин, бу беседканы хобус соҕотох бэйэтэ туппута, бука. Бу тугу эмиэ хачыалы барытын бэйэтэ оҥорбута. Бу билигин аайы олорон эрэ мин манна кэпсээтим. Сөп, бу атылаһарбытыгар бу эргэ дьиэ баара уонна ол летняя кухня. Бу кэлин бука туох оҥорбута, теплица туппута. Манан арыый намыһах, ол иһин хаар уута буолар, ол гынан баран Ньычаас куурар айынан. Маннык курдук дьэ бу бөхтөрү хомуйуохха наада. Бу дьиэни быйыл көтүрүөхтээхпит. Уонна бу эмиэ бу территорията улахан баҕайы пустой турар. Бу манна куттараммыт. Бу барыта биһи тылаһарбыт саҕанан туох дии. Оҕуруот олордоллор эбит. Аны мин оҕуруот олордубат буоламмын хайаабаппын. Ол туалет биһиэнэ. Ити ол эргэ өлбүт маһы хайыахтаахпыт. Даҕаны билбэппит пока киминэн көтүттэрэрбитин. Бу иккис мансарднай этээстээх. Бу маны быйыл оһох гыныахтаахпыт. Хатыҥнаахпыт. Бу хатыҥмытын көтүрбэтэх киһи. Ити эмиэ икки хатыҥнардаахпыт. Манна талах мастардаахпыт. Үчүгэй баайы сайынын ныр красота буолар. Барыта күп-күөх беседкабыт аттыта. Уонна кыһыл отоннордоох бузина гиндиэбит курдуктар быһылаах. Вот, бу өттүтүгэр буоллаҕынан бу дьиэбит кэннигэр эмиэ мастары тыыппатахпыт. Тоҕо диэтэххэ хатыҥнар эмиэ үчүгэй үүнэн тураллар. Бу үчүгэй талахтар бааллар. Ээ, анараа өттүгэр тугу көрдөрбөтөхпүн моонньоҕоннору. Бу эмиэ талах турар, онно ол наһаа үчүгэй красота баҕайы. Бу хатыҥнардаахпыт. Онтукаларбытын тыырбаппыт. Бу гаражпыт туга оһоҕо манан тахса турар. Ким диэн? Ким этэй? Умнан кэбистим. Короче, бу курдук үөһэ тахсар. Бу буоллаҕынан ол дьиэбит газовай оһоҕун турбата турар. Быһалаах. Э, оһох бу турар эбит турбата. Биһиэнэ напольнай сэбиэскэй оһох. Вот онно буоллаҕынан бу эмиэ бастакы этээһин бартын үчүгэй баайыт оҥорбута. Иккис этээһигэр рамаларын маннык эмиэ оҥоруохтаах этэ, но пока бириэмэтэ тиийэ илик быһыылаах. Вот ити курдук кэпсиэхпин баҕарбытым, дьиэни барытын тас өттүттэн көрдөрдүм быһыылаах. Беседкабыт иһин эмиэ ааспыкка аһыырбытыгар көрбүккүт. Барытын бэйэтэ оҥорбута. Бу туохтаах үчүгэй баҕайы күһүн хараҥаҕа эҥин инньэ уот холбоон бараммыт олоробут диэххэ. Онно бу курдук иккис этээспит буоллаҕынан ити тугун түннүктэрин Тугун оҥоро илик, рамаларын оҥоруохтаах этэ, оҥорботоҕо этэҥҥэ тохсус сыла барда быһыылаах. Так, бу буоллаҕынан воротатынан хайыыбыт. Бу гараж турар. Бу гараж бастакы этээс аҥара гараж, улахан аҥара. Туга буоллаҕына аана маннык борустуой аан буолар. Бу маһа маннык курдук. Маһа инник курдук, анатыыр ити септик турар. Хөп. Бу буоллаҕынан бу воротаны эмиэ барытын бэйэтэ оҥорбута. Э, бу манныктарын, бу токурдарын атыыласпыта уонна бэйэтэ холбоон маннык ворота аанын оҥорбута. Бу курдук маҕан гына краскалаан кэсиппит гараж иһин. Буоллаҕынан нагреватель турар, насос турар, онно емкость биир кубтаах. Наһаа улахан оһох. Уонна бу морозильник, ларь. Манна бука ол инструменнара тураллар. Буоллаҕынан бука бэйэтэ туох эргэ прихожай ээ ыскааппытын атыылаары көтүрбүтэ, онтукатын атыылаан эрэр. Бастакы этээскэ оһохпут бу курдук напольнай обычнай турбута иһин балай да өр буолла, ол 11 сыллаахтан турар. Ититэрэ үчүгэй уонна туга эмиэ үчүгэй курдук экономичнай бөҕөтө. Оннуларытыахтаахпыт, счетчикпыт бу турар. Дьэ бу хаҥас ыскааппыт турда. Эргэ ыскааппыт турарын устуохтаах этим онно умнан кэбиспиппин дьэ. Инньэ гынан устубатыбыт. Таҥаспытын барытын уктубут. Бу анараа ыскааппытынааҕар быдан кыра. Ол гынан баран полката элбэх буолан элбэх таҥас батар эбит. Бу киһи түүннэри тугуналарай? Лимон. Золотой граммофоммун оҥорор үһү. Тоҕо утуйа кэлбэххин диэтэхпинэ арай көрбүтүм киһим. Бу. Ремонтом занимается он. Суперклей, да? Угу. Это туох этэй? Статуэтка моя. Туох диэний? Обладатель памятного знака Савиной в номинации «Легенда женского А, движения». блин. Перетяжкалыы сылдьар. Хайа Будет как новый диван, да? Да, будет как новый диван. Диваны сейчас что-то дорогие стали. Ну да. О, Ну, сейчас еще с замком делают. сколько метров купили? Это Это, кажется, по-моему, замерили нам позавчера. больше 9 И метров, сегодня по-моему. уже с утра вот. Это Шоколадтыбыт. Бу манна туохтаах клейкай. Маннык курдук. Ровный. Бу ааспыкка иллэрээ күн кэлэн перетяжкаҕа э, материалын ылан барбыта. Бүгүн уже эбиэккэ барыта бэлэм красота. Перетяжкатын сыаната сэттэ тыһыынча, материалын сыаната биэс тыһыынча. Онон хас этэй? 12 тыһыынча хаҥа диваннанан хааллыбыттыы. Онно бу баарынай олоппоспутун биирдии тыһыынчаҕа эмиэ перетяжкалыыр үһү. Бу олоппос вообще бииһирбит. Этэҥҥэ чаас аҥардаах обзорбун дьэ түмүктээн эрэбин. Хаҥа дьыбааммар олоробун. Бары көрбүттэргэ улахан махтал. Аныгыскы выпускка көрсүөххэ диэри.